Caeau Fflandrys gan Michael Morpurgo, a wnawn ni barhau o le nath ni adael hi yn canol y pennod Pedair Munud ar ddeg wedi ddau. Doedd dim gwahaniaeth faint roedd y swyddogion a'r NCOs yn dweud wrthyn ni am galedu a pheryglon ymladd mewn ffossydd. Roedden ni gyd yn dal i gredu ein bod ni mewn rhyw fath o ymarfer, yn actorion mewn gwisgoedd. Roedd yn rhaid i ni chwarae ein rhan, gwisgo ein rhan, ond yn y diwedd dim ond drama fyddai. Dyna roedden ni'n ceisio ei gredu, os oedden ni byth yn siarad am y peth hynny yw. Ond y gwir oedd nad oedden ni'n siarad amdano rhyw lawer. Dwi'n credu nad oedden ni'n meiddio gwneud, achos ein bod ni'n gwybod y gwir yn y bôn. Ac roedden ni gyd yn crynu, ac yn ceisio ei wadu neu ei guddio neu'r ddau beth. Dwi'n cofio un tro ein bod ni'n ymarfer yn y bryniau, yn gorwedd yno ar ein cefnau yn yr heulwen un diwrnod, pan gododd ifan ar ei eistedd yn sydyn. Ydych chi'n clywed? Meddai, drychiau o draw fanna yn Ffrainc, drychiau go iawn. Codon ni ar ein eistedd a gwrando. Clywson ni'r sŵn. Roedd rhain dweud mai taranau yn y pellter oedd e, ond fe glywson ni fe'n glir. Gwelson ni'r ofn sydyn yn llygaid ein gilydd, ac roedden ni'n gwybod yn iawn beth oedd e. Ond yr un prynhawn, roedden ni nôl yn chwarae bach, yn chwarae gemau rhyfel, yn cario paciau llawn, yn ymysod ar gelyn yn y pellter. Pan chwythau'r chwibannau, byddem ni'n dringo o'r ffossydd a cherdded ymlaen ein bydogau'n barod. Yna, pan fyddai'r gorchymyn yn cael ei weiddi, byddem yn ein taflu ein hunain wyneb i weired ac yn cropian ymlaen drwy'r borfa hir. Roedd cynhesrwydd yr haf yn dal yn y tir oddi tanom, ac roedd yn aflodau menyn. Meddyliais am Mair wedyn, ac am Wil a'r blodau menyn yn y dolydd gartref. Roedd gwenynnen yn cario llwyth o baich ac yn awchu am rhagor, yn symud o un feillionen i'r llall wrth i mi gropian. Dwi'n cofio siarad â hi. Rwy'n ein debyg iawn wenynnen fach ti a fi, meddwl. Efallai dy fod ti'n cario dy bac oddi tan ati a bod y ddryll yn dod allan wrth ben ôl. Ond rwy ti a fi'n debyg iawn wenynnen fach. Rhaid bod y wenynnen wedi gweld chwith, achos cododd a heffan i ffwrdd. Gorweddais yn fy unfan a'i gwylio'n mynd, tan i'r corprol darfyn ddigon egur ar fy meddyliau. Beth wyt ti'n feddwl wyt ti'n neud, Griffiths? Blydi mwynhau, saf ar dy draed. Yn ystod yr ychydig wythnosau cyntaf hynny yn gwisgo uniform, pryn bod gen i amser i weld eisiau neb, ddim hyd yn oed Mair, fy mod i'n meddwl amdani'n aml, ac am mam a Sam mawr. Ond rhyw feddyliau bach sydyn oedden nhw. Yn anamal y byddai Wil am unna'n siarad am gartref. Doedd ni pryn gyda'n gilydd ar ein pennau ein hunain beth bynnag. Roedden ni hyd yn oed wedi rhoi'r gorau i regi'r carnol erbyn hyn. Doedd dim pwynt, ddim mwyach. Roedd e wedi gwneud peth cas iawn, ond roedd y cyfan wedi'i wneud. Milwyr oedden ni bellach, a doedd hynny ddim yn rhy wael hyd yma. Mewn gwirionedd, gweitha'r holl ffurfio rhesi a'r gweiddi, roedden ni'n cael tipyn o hwyl. Hwyl go iawn. Byddai Wil am unna'n ysgrifennu llythyrau hwyliog adref. Roedd y rhan fwyaf o rai Wil at Mair, am llythyrau i gyd at mam a Sam mawr. Byddem yn ei darllen yn uchel yn gilydd, y darnau roedden ni eisiau ei rhannu beth bynnag. Doedd dim hawl dweud ble roedden ni, neu unrhyw beth am yr hyfforddiant. Ond roedd digon i sôn amdano, digon i ymffrostio yn ei gylch, digon i holi amdano. Dwedon ni'r gwir wrthynt, ein bod ni'n cael amser da, yn bwyta'n dda, ac yn ymddwyn yn dda, ar y cyfan. Ond yr eiliad yr eithon ni ar y llong i Ffrainc, daeth y dyddiau da i ben. Dywedodd Hugh James ei fod yn arogli storm yn yr awyr, ac roedd yn iawn yn ôl ei arfer. Doedd dim un dyn ar fwrdd y llong
nad oedd eisiau marw cyn cyrraedd Ffrainc hyd yn oed. Doedd y rhan fwyaf ohonom ni, gan gynnwys Wil a minnau, erioed wedi gweld y môr o'r blaen, heb sôn am donau mawr llwyd y sianel. Buom ni'n siglo o gwmpas y dec fel ysbrydion meddwn ysy am gael ein rhyddhau o'n poen. Roedd Wil a minnau'n chwydu dros ymyl y llong pan ddaeth morwr atom, ein taro'n hwyliog ar ein cefnau, a dweud wrthym os oedden ni'n mynd i farw, y bydden ni'n teimlo llawer gwell yn gwneud hynny i lawr yn yr hold gyda'r ceffylau. Felly bagodd Wil a minnau ein ffordd i lawr ac i lawr, nes ein bod ni'n ddwfn ymherfeddion y llong ac yng nghanol y ceffylau ofnus. Roedden nhw fel petaent yn hapus i gael cwmni wrth i ni gropian a gorwedd yn ei gwellt nhw, yn rhy agos at eu carnau i fod yn ddiogel, ond yn teimlo'n rhy sawl i falio botwm corn. Roedd y morwr yn iawn. I lawr fan hyn roedd y llong fel petai'n rhowlio llawer llai, ac gwaethaf drewdod ofnadwy yr olew a'r don ceffyl, dechreuon ni deimlo'n well bron yn syth. Pan ddiffoddwyd y peiriannau o'r diwedd, aethon ni fyny'r dec ac edrych allan ar Ffrainc am y tro cyntaf. Roedd yr wylia'n Ffrengig, a oedd yn hofran uwch fy mhen ac yn fy ngwylion amheus, yn edrych yn debyg iawn i bob gwylan roedd ni wedi weld yn dilyn yr ardyr nôl gartref. Roedd pob llais a glown ar y cei o dditannom yn siarad Saesneg. Roedd pob uniform a phob helmed yn debyg i'n rhai ni. Yna, wrthyn ni ddod i lawr y bompren i awyr iach y bore, dyma ni'n ei gweld nhw, y rhesi o fewwyr clwyfedig yn ymlusgo ar hyd y cei tuag atom, rhai a'i llygaid wedi rhwymo yn cydio wrth ysgwydd yr un o'i blaen. Roedd eraill yn gorwedd ar stretcheri. Dyma un ohonynt gan bwffian ar sigaret rhwng gwefusau gwel a sych, yn edrych arnaf trwy lygaid pŵl melyn. Pob lwc fechgyn gwaeddodd wrth ni fynd heibio, rhowch gweir iddyn nhw. Dwedodd y lleill r'un gair, ac roedd ei rhythu tawaw yn siarad â ni bob un wrth ni ffurfio rhesi a martsio allan o'r dref. Gwyddem i gyd bryd hynny fod yr hwyl a'r chwarae bach wedi dod i ben. O'r eiliad honno, doedd dim un ohonom yn amau difrifoldeb yr holl beth. Byddwn yn actio ein bywydau draw fan hyn, a'n marwolaethau hefyd yn achos llawer ohonom. Os roedd unrhyw un ohonom yn dal i feddwl fel arall, newidiodd meddwl pawb wrth weld y gwersyll hyfforddi yn y tapl am y tro cyntaf. Roedd y gwersyll yn ymestyn tua'r gorwaw fel dinas o bebyll, ac roedd milwyr yn drilio ym mhob man, yn martsio, yn rhedeg, yn cropian, yn troi, yn saliwtio, yn cyflwyno'u harfau. Doedd ni erioed yn fy myw wedi gweld y fath fwrlwm o bobl, erioed wedi clywed cymaint o fwstwr yn oliaeth. Roedd yr awyr yn atseinio a sŵn gorchmynion yn cael ei cyfarth a rhegfeydd yn cael ei sgrechian. Dyna pryd y daethon ni ar draws y rhingyll horrible Hanley am y tro cyntaf, ein chwip a'n poenydiwr dros yr wythnosau nesaf, a fyddai'n gwneud ei orau glas i droi ein bywydau ni gyd yn boen. O'r eiliad y gwelsom ef, roedd y rhan fwyaf ohonom yn arswydro rhagddo. Doedd e ddim yn ddyn mawr, ond roedd ganddo lygaid o ddur i'n tyllu ni, a llais chwyrn i godi ofn arnom. Ildio iddo wnaethon ni gyd, a gwneud popeth roedd arno eisiau i ni wneud. Dyna'r unig ffordd i oroesi. Pa mor aml bynnag y gorfodau ni i redeg i fyny bryniau a cherig yn ein paciau. Pa mor aml bynnag y gorfodau ni daflu ein hunain i lawr yn y mwd rhewllyd a chropian drwyddo. Fe wnaethon ni hynny ac yn llawn angerdd hefyd. Gwyddem y byddai gwneud unrhyw beth llai na hynny, protestio, cwyno, ateb nôl, edrych i fyw ei lygaid hyd yn oed, yn gwneud i ni ddioddef mwy o gynddaredd hyd yn oed, mwy o boen hyd yn oed,
mwy o gosb hyd yn oed. Gwyddem achos gwelsom beth ddigwyddodd i Wil. Roedd Wil hyd yn oed yn gwrthod gwenu ar ei jocs bach. Dyna pam yr aeth ei helynt yn y lle cyntaf. Bore dydd Sul oedd hi, ac roedden ni'n cael ein harchwilio cyn pared yr eglwys pan welodd Henry fod rhywbeth o'i le ar fathodyn cap Wil. Dywedodd ei fod yn gam. Drwy'n wrth drwy'n, blwyddodd Henry i wyneb Wil. Roedd ni yn y rhes y tu ôl i Wil, ond hyd yn oed fan honno gallwn deimlo poer Henry'n tasgu. Wyt ti'n gwybod beth wyt ti? Wyt ti'n ddoli'r llygad Griffiths? Beth wyt ti? Meddyliodd Wil am eiliad, ac yna atebodd mewn llais clir a chadarn a heb arlliw o ofn. Dwi'n falch mod i yma, sarsiant. Roedd Henry'n edrych fel petai wedi ei synu. Roedden ni gyd yn gwybod pa ateb roedd Henry'n chwilio amdano. Gofynnodd eto. Rwyt ti'n ddoli'r llygad, beth wyt ti? Fel dywedais i, sarsiant, dwi'n falch mod i yma. Roedd Wil yn gwrthod plesio Henry drwy chwarae'r gêm, waeth pa mor aml y gofynnau Henry na pha mor uchel y gwyddau. Oherwydd hynny, bydd rhaid i Wil wneud dyletswyddau gwylio ychwanegol. Nos ar ôl nos, pryn y byddai Wil yn cael cwsg o gwbl. Roedd Henry wrthi byth a hefyd wedi hynny, ni fyddai byth yn colli cyfle i bigo ar Wil a'i gosbi. Roedd rhai yn y cwmni nad oedd yn hoffi'r hyn roedd Wil yn ei wneud o gwbl, ac Ifan yn un ohonynt. Dywedai fod Wil yn cynhyrfu Henry heb angen, ac yn gwneud pethau'n anodd i'r gweddill ohonom. Rhaid dweud fy mod i'n hanner cytuno ag ef, na ddwedas i hynny wrthynt, ac yn sicr ddwedais i'r un gair wrth Wil. Roedd hi'n ddigon gwir fod Henry yn boendod i'n cwmni ni'n arbennig, a hynny oherwydd ei fod eisiau pigo ar Wil. Roedd Wil yn pigo'r gacynnen, ac nid dim ond Wil roedd y gacynnen yn ei bigo, roedd hi'n pigo pob un ohonom. Roedd pobl yn dechrau gweld Wil yn dipyn o faich ar y cwmni, yn dipyn o Jonah. Dwedodd neb hynny wrtho, roeddent i gyd yn rhy hoff o Wil ac yn ei barchu, ond daeth Ifan, Hugh a Siôn bach ataf yn dawel bach a gofyn i mi siarad ag ef. Gwnes fy ngorau glas i rybuddio Wil. Mae e fel Mr Morris nôl yn yr ysgol, Wil. Meistr corn arno ni gyd. Wyt ti'n cofio? Henry yw ein meistr am rheolwr ni fan hyn, allu di mwy ymladd e? Ond dyw hynny ddim yn golygu fod yn rhaid i mi orwedd i lawr a gadael iddo fod y sathru. Fe fyddai'n iawn fe gei di weld. Gofala di amdana ti dy hunan. Gwyliad y gefn, mae'n cadw llygad arna ti, Tommy, dwi wedi weld dy. Dyna Wil i ti. Roedden ni'n ceisio i rybuddio fe, a'r cyfan y naeth e yn y pen draw oedd rhoi rhybydd i mi. Rhywbeth bach oedd yn gyfrifol amdanio'r cyfan, sef baryw dryll bront. O edrych nôl nawr, dwi'n berffaith sicr fod Henry wedi wneud e'n fwriadol i bryfocio Wil. Roedd pawb yn gwybod erbyn hyn mae fi oedd brawd bach Wil, a flwyddyn yn rhy ifanc i listio. Roedden ni wedi hen rhoi'r gorau i esgus mae gyfeilliad oedden ni. Ar ôl ni gwrdd ag Ifan a Hugh a Siôn bach o adref, roedd yn rhaid i ni ddweud y gwir, ac erbyn hynny doedd dim llawer o wahaniaeth. Roedd dwsinau o rai eraill o dan oedran yn y gartrawd, a phawb yn gwybod hynny. Wedi'r cyfan, roedd angen pob dyn arnynt. Roedd y bechgyn eraill yn tynnu fy nghoes am fod fy ngên fel penol baban, ac am nad oedd yn rhaid i mi eillio. Doedd hynny ddim yn wir, ac am fy llais gwychlyd hefyd. Ond roedd nhw gyd yn gwybod bod Wil yn gofalu amdana fi. Os byddai'r tynnu coes yn mynd dros ben llestri, byddai Wil yn bwrw golwg draw a deua'r cyfan i ben. Doedd e byth yn fy nhrin fel babi, ond roedd pawb yn gwybod y byddai'n fy nghefnogi i'r carn. Roedd Henry'n gas, ond doedd e ddim yn dwp. Rhaid ei fod yntau wedi synhwyro'r peth, achos dyna pam y dechreuodd bigo arna fi. Roeddwn ni wedi hen arfer a dioddef y math yma o beth
nôl yn yr ysgol gyda Mr Morris, ond roedd horrible Hanley yn bwynydiwr arbennig iawn. Daeth o hyd i un esgus ar ôl y llall i bigo arnaf am Cosby. Roedd ni wedi ymladd ar ôl yr holl ddrylio a dyled swyddau gwylio ychwanegol wedi blino'n Rhan. Wrth flino, roeddwn ni'n gwneud rhagor o gamgymeriadau, ac wrth wneud rhagor o gymeriadau, roedd Hanley'n fy nghosbi eto fyth. Roeddwn ni wedi bod yn drilio un bore, ac yn sefyll yn syth mewn tair rhes pan gydiodd yn fy nryll. Gan edrych i lawr y farw, cyhoeddodd Hanley ei fod yn frwnt. Gwyddwn beth oedd y gosb, gwyddai pawb ohonom, rhedeg 5 gwaith o gwmpas y maes ymarfer yn dal eich dryll uwch eich pen. Ar ôl dim ond 2 dro, ac ni ddim darfynryll yn uchel o gwbl. Roedd fy mhenelinoedd yn plygu, a blwyddiodd Hanley arnof. Bob tro rwyt ti'n gadael i'r dryll na gwymp o Griffiths, rwyt ti'n dechrau'r gosb unwaith eto. 5 gwaith eto, Griffiths. Roedd fy mhen yn troi. Llusgo mynd roeddwn ni nawr, nid rhedeg, a ffryn y gallwn sefyll yn syth. Roedd fy nghefn ar dan gan boen. Doedd gen i ddim nerth i godi'r dryll uwch fy mhen o gwbl. Dwi'n cofio clywed gwaedd gan wybod mae Will oedd e, a meddwl tybed pam roedd e'n gweiddi. Yna dyma fi'n llewychu. Pan ddihunnais yn fy mhapell, dwedon nhw wrthai beth oedd wedi digwydd. Roedd Will wedi torri allan o'r rhes ac wedi rhedeg at Hanley gan sgrechian arno. Doedd e ddim rhoi ergyd iddo go iawn, ond roedd wedi sefyll yno drwy'n wrth drwy'n a Hanley, a dweud wrthon union beth oedd ei farn amdano. Dwedon nhw ei fod yn wych bod pawb wedi gweiddi hore ar ôl iddo orffen, ond roedd Will wedi cael ei arestio a'i fartsio draw i'r gell warchod. Y diwrnod canlynol mewn glaw trwm, cafodd y bataliwn cyfan ei fartsio draw i weld Will yn cael ei gosbi. Daeth nhw a Will allan a'i glymu wrth olwyn y dryll mawr. Field Punishment No. 1 oedd yr enw arno. Roedd y brigadydd yn eistedd i fyny fry ar ei geffyl, a dwedodd y dylai hyn fod yn rhybydd i bawb ohonom, fod Preifat Griffiths wedi cael cosb ysgafn, fod diffyg i fuddod amser rhyfel yn gallu cael ei ystyried yn mutiny, a bod mutiny'n cael ei gosbi drwy wynebu'r fintau saethu. Drwy'r dydd cafodd Will ei chwipio yno yn y glaw, ei goesau a'i freichiau ar led. Wrth ni fartsio heibio iddo, gwenodd Will arnau. Ceisiais wenu nôl, ond ddaeth dim gwen, dim ond dacgrau. Roedd yn edrych fel Iesyn honian ar y groes yn eglwys Llanifor. A meddyliais wedyn am yr emyn roeddwn ni'n arfer ei ganu yn yr ysgol Sul. O'r fath gyfaill ydyw'r Iesu. Canais yr emyn i gael gwared ar fy nacrau wrth i mi fartsio. Roedd ni'n cofio Mair yn ei ganu i lawr yn y berchan pan gladdon ni lygoden Sam Mawr, ac wrth i mi gofio, dyma fi'n newid y geiriau heb yn wybod i mi fy hunan, gan roi enw Will yn lle Iesu. Canais yr emyn o dan fy anadl wrth i ni gael ein martsio i ffwrdd. O'r fath gyfaill ydyw Will i ni.